Saluton al cio, jen i vodia via dio. Mi scias che dum longe mi ne fades filmoin en ci tiu canalo. Tio simple okazis pro tio che mi prilaboris aliaen proiectoin. Kai hodiaŭ mi volas prezenti al vi unu el tiuj proiectoi. Mi bonvenigas vin al mia ludo kiu nomiĝas Hotel Duolingo. Kai ci tiu ludo compreneble temas pri Duolingo, sed en ci tiu ludo vi estas homo kiu ne diligente studis vian lingvon por la tago. Pardonu min, mi forgesis enmeti mian kap aŭskultilojn. Mi faras tion nun. Do vi forgesis fari vian lecionon. Kaj pro tio ke vi forgesis fari vian lecionon, duo, la granda strigo de Duolingo trovos vin kaj mortigos vin kvazaŭ ĝi estas ivo dia. Do jen la ludo, kaj se vi volas elŝuti ĝin, estas ligilo en la priskribo de ĉi tiu filmo. Kompreneble mi faris ĉi tiun filmon, do mi scias kio okazos. Ĉiukaze ne estas tiel grave. Do jen la ludo, vi povas eniri, vi povas eliri, kaj estas ligilo ĉi tie al mia YouTube kanalo, ne al ĉi tiu kanalo, sed al mia angla kanalo, kie mi prezentas kiel mi programas videoludojn kaj tio plu. Do se vi estus, mi supposas, interesata pri tiu temo, kompreneble iru al mia alia YouTube kanalo. Estas ligilo en la priskribo. Do, ni eniru la ludon. Do, bonvenon al Hotel Kvar. Estas la dekunua kaj kvardekkvin minutojn. Kaj vi ankoraŭ ne faris vian ĉiutagan duolingan lecionon. Via streko baldaŭ rompiĝos. Au, eble ne. Ove, do, mi vekiĝas en hotelo. Oh, kio estis tio? Kompreneble mi estis tio. Sed, boom! Estas duo kaj mi devas eskapi. Mi mortis en mia propra videoludo. Venontfoje, ne forgesu vian lecionon. Do, eble ni faru tion denove. Do, eniri. Kai cifoe, oh, hotelo 2, do estas malsama nivelo, estas kvar niveloj entute. Do mi devas eskapi. Donu al mi momenton. Oh, ve. Mia videoludo ne estas. Bona. Dum tiu momento, mia komputilo decidis, ke ĝuste nun ĝi volas malrapidiĝi. Do, vi jam scias, kio okazos, se vi malsukcesos. En mia videoludo. Do, bonvolu komputilo. Nun mi registras mian ekranon, mian voĉon, estas multe da aferoj. Oh, ve! Ne! Fek al vi duo, vi ne kaptos min ĉifoje. Do, fek, mi forgesis. Estas kvar niveloj, sed ĉiuj el ili estas egale malbonaj, mi supozas. Oh, ve. Do, duo ĉasas min. Ok, hehe, duo, vi ne kaptos min. Oh, fek. Mia komputilo ne bone funkcias, ĉar mi registras la ekranon kaj ĝi estas tre lanta ĝuste nun. Sed damne, mi provu trian fojon. Do, mi denove estas en Hotel Kvar. Ok, ni faru, daŭru. Ok. Estas strange ludi vian propran videoludon, ĉar vi scias kio okazos. Sed ĉiukaze, fek al vi! Stulta komputilo. Ok, bone. Mi provu denove. Mi povas venki. Honeste, estas alia YouTubisto angla kiu ludis mian videoludon kaj en la unua, mi supozas, provo, ĝi venkis. Tute senprobleme. Kaj mi eĉ ne povas venki en mia propra videoludo. Bone. Vi ne kaptos min. Ne. Vi havas min. Mi simple volas montri la videoludon. Duo. Eble mi devas enmeti ĉiujn el miajn fiaskojn en la videoludo.
Mi insonecte alla sofo. Oh, mi mal amas citi un video ludon. Kiu programadacas gin? Pec. Ok, hotelo 1. Hotelo 1. Mi povas fari gin. Estus pro tio, che mia computilo nun faras tro multe da aferoi. Tro multe da aferoi. Yes, mi successis escapi la do... Oh, fec, mi ne scias in kiu nivello mi estas. Mi simple volus montri al vi kiu okazos kiam mi venkos. Ne. Oh, fec! Fec! Tiu stulta koridoro! Fec al ĉi tiu video ludo, honeste. Estas stulta! Ok, buono. Questo spara. Ne. Oh, fec. Zamenhofo, savu min. La barbo de Zamenhofo. Oh, fec, esos ci tiu nivello. Mi pensas che mi devas iri... mi devas iri dextere, kai tiam. Ok, buono. Ok. Oh, fec, mi forgesas mia impropera in nivello. Oh, fec, ci esos tie? Ci esos tie? Oh, fec, mi esos in mal giusto nivello! Oh, fec, ne! Forgesas! Mi tui memoras, ĉar estas du niveloj kiuj estas sufiĉe similaj kaj en unu el ili vi povas iri tra unu koridoro, sed en la alia vi ne povas iri tra tiu koridoro. Do fek, hotelo kvar. Okay, bone. Oh jes, estas. Okay, bone. Oh fek. Oh, mi devas eskapi, Oh fek, Oh, mi ne povas aŭdi duo. Tio devas esti bona hotelo. Oh, fek. Oh, yes! Mi escapis la duon. Oh, fek! Oh, tie. Ok, bone. Mi ne povas aŭdi la duo. Kiam vi ne povas aŭdi la duo, tio... Oh, yes. Preĝu al Zamenhofo. Do, se vi ne povas aŭdi la duo, tio estas bona afero. Ĉar tio signifas, ke duo ne estas sufiĉe proksima. Yes. Ĉi tie. Bone. Fek. Gratulojn, hodiaŭ vi travivis, sed ankoraŭ estos morgaŭ. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon, se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo, kaj se vi ne estos tie, Duo trovos vin.